Oh les gens, c'est Ilias. Bon, ok, ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. Je suis vraiment navrée et désolée pour tout ce que j'ai pu faire si longtemps, vu que c'était vraiment con. Mais j'espère qu'un jour j'aurai au moins 100 abonnés, vu que j'aimerais savoir comment ça fait d'avoir un cadre et avoir des abonnés qui suivent sur toutes les vidéos. Bon. Aujourd'hui, on se retrouve pour une vidéo surprise. J'espère que vous allez adorer. J'espère au moins pouvoir réussir à faire un montage. D'accord? On va faire pas une vidéo de un jouet, mais plusieurs jouets. Hein? Mon premier, c'est Tortue Ninja. On a Raphaël. Regardez la boîte. Là, il y a les personnages. Bon, si vous savez lire, ben vous me direz comment ça s'appelle. D'accord. Derrière, il nous montre qu'est-ce qu'il peut faire. Voilà, Mink. Là aussi, il y a les personnages. Alors, qu'est-ce qu'on attend? On va l'ouvrir. Je dispose bien d'un ciseau. Voilà. Merde. J'ai fait une bêtise. Ah voilà. Ben voilà comment c'est. Alors voilà. Ils sont bien tenus. C'est pour ça que j'ai pris un ciseau. Oh, il y a tout ce qu'on peut avoir comme figurine. Ben je mettrai les croix pour savoir qu'est-ce que j'ai. Je vous montrerai ça, qu'est-ce qu'il y a. D'accord? Là maintenant, tout de suite. Dégage carton. Alors, voilà les personnages. Il y a, comme vous voyez là, il y a Raphaël, Leonardo, Michelangelo. Ah, j'ai oublié son prénom. Donatello. Ouais. Et puis voilà ce qu'il y a comme jouet. Oh, je l'ai pris à l'envers. Voilà, il y a ça, cela et cela. Il y a ça, comme vous le voyez. Et voilà les gars. Voilà tout ce que vous pouvez avoir au moins. Ben je mettrai à la croix tout ce que j'ai. Ah oui, une question. J'en ai encore un. Dis bonjour. Bonjour les gars. Alors, qu'est-ce qu'on attend? On va les ouvrir. Allez, reste là. Il me tiendra compagnie vu que c'est aussi sa vidéo. J'ouvre le premier Raphaël. Et tiens. Merde, il a dit truc. Merde. Bon, je prends un ciseau. Ah ouais, le ciseau. Voilà, j'ai réussi à enlever. Ouf, c'était simple. Alors, je vais sortir les armes, ne vous inquiétez pas. Voilà. On dit qu'on peut lui ouvrir la carapace. Eh ben oui, c'est vrai. En plus, il a ses armes rangées parfaitement. Bonjour les gens. Oh frère, je t'aime toujours. Ah ben je préfère cette version vu que je trouve qu'il est plus cool. Il a pas de détails cassés. Je l'adore. Je trouve qu'il est bien fait et puis c'est le meilleur des frères que. C'est pour ça que je l'ai pris. En plus il est très bien fait. Il est articulé. Comme vous le voyez là. Sa tête aussi, il bouge. Et sa carapace il s'ouvre. Bon, je vais vous montrer les armes. En son premier arme. Reste là, bonhomme. Voilà. Allez. Ah ouais. Oh, je sais pas si vous avez vu, ça a sauté genre comme ça. Et je vais vous montrer. Ça se range comme ça. C'est pratique pour quand on veut les retrouver. Celui-là aussi, il en a. Mais j'ai perdu ses armes, dommage. Reste debout, mon enfant.
Voilà. Et il a une deuxième. J'espère que tu sauteras pas, hein. Ah bon, t'es tranquille, toi. Voilà, le voilà. Genre, c'est comme ça. Tu veux m'attaquer, tiens. Oh, oh. Aïe, je suis tombée. Voilà. Alors, on peut les ranger, les armes. Il a un truc comme ça. Il a deux trucs comme ça, les fléchettes. Et un truc qui ressemble à ça, je sais pas trop c'est quoi. Si vous sauriez ça, vous serez gentil de me dire dans les commentaires. J'espère que ça va vous plaire, vu que ce sera une vidéo avec plusieurs jouets aujourd'hui. Hein. Et c'est pour pouvoir au moins faire tout ce que je vous ai dit en premier, rappelez-vous. Hein. Pourquoi ça tombe? Allez, remets-toi. Ah. Allez. Voilà, mon premier mis. Alors, le deuxième, je le mets. Et en plus, c'est très facile à ranger. Regardez, vous ne pouvez rien perdre. En fait, c'est comme un minuscule petit tiroir. Je te mets à côté de ton frère, mec. Alors, on va ouvrir un autre. Alors, on va ouvrir celui-ci. Là, il est content, il est tout content vu que je vais l'ouvrir. Merde. Non, j'ai pas cassé. Ça a sauté, un truc qui a sauté. Ok. Voilà, lui, il est comme ça. Sa carapace ne s'ouvre pas. Il peut aussi avoir ses lunettes genre comme ça. Je vous ai à l'œil, hein. Les enfants, restez sages comme Ilias. Ah, aussi, j'aimerais vous dire que la prochaine fois, il y aura une vidéo Minecraft et je ferai une vidéo sortira pas une semaine, mais une mois. Peut-être qu'il y aura des vidéos bonus dans le mois, d'accord? Mais je sais pas. Hein. Et il a un arbre. Ah oui, il a aussi des arbres pour qu'on puisse les ranger. Ah, il est facile à enlever. Voilà. Derrière, on peut lui mettre, regardez. Voilà. Voilà. Et un autre. Bim. Black. Allez, reste debout. Mon bonhomme. Voilà. En fait, ma tête, elle est recouverte de bonhommes. J'en ai 4 alors. Attendez. On va les mettre un petit peu loin.